Palitan natin bukas. Itong gawin natin. Alin? Ito. Ang kulay kasi nito ano? Pula. Yes, yeah. 250. Akin ha. 250. Good evening mga idol. Cut. Welcome back tayo ngayon. Go live ulit tayo. Nawawala na naman. Sa cellphone yan pang. 5. 250 mo na. 250. Sige. 250 din natin. 250 na. Hello everyone. Good evening. Marietta Onya, good evening sa'yo, idol. You're the first one who comments my live. Yun, thank you sa like, idol. Marietta. I love you, idol. Ayan o. 6 viewers. Magandang gabi, idol. Sana naman. Bakit ganon? Dumating pa itong isa na ito. Aray mo pa. Ito lang ito. Tayo. Tingnan natin. Malas siya. Bakit ganon? Ang game mo. Thank you, idol Marietta Onya. Thank you. Sana biyak-biyak. Try this way, idol. Palagay nyo. Four, five. Four. Ayan na, idol. Roderick, good evening sa'yo. Magandang gabi. Thank you for the like and subscribing my channel, Lodi. Wala nang iba, idol. Yan lang talaga. Meron dun sa kabila eh. Kaso lang medyo tagilid ako ron. Ito. Tapos ito. Pwede rin ba doon, idol? Sa kabila. Ba? As Jack ulo, idol eh. Crowd na natin, idol. Panalo pa to. boy. Panalo? Eh, di panalo rin ako. Nalo. Yun. Pusoy Win pa tayo, ako doon. idol. Pusoy ka? Pusoy pa ako doon. Wow, double Uy, play. parking? Anong baker yan? 8? Ay SS ka po, lang. tsang inang yan sa lang ako. Panalo pa nga ni ang 3 pairs. Pusoy ka. Aray mo. 500. Tingin 5. Ultimate Reapers. Ito. Tingin 250. 50. Double pay tayo. Ay, idol. endorse yan. Holiday tayo, holiday. Ayos. Thank you. Yan. 300. Ang bumabawi tayo sa talo natin kagabi. Cut. Talo ako, idol, kagabi. Kunti lang naman. Babawiin natin ngayon. 4.
Idol Jeric. Magandang gabi sa'yo, Idol. Uy. Alas siya. Bigay mo na. Bigay mo na. Alas siya. Ah, wala. Ay, bigay na. Hindi na ako magdadalawang isip dito mga lods. Parang sinusuyo ako, Idol. Idol, comment. Puta. Ano lang? Sige, Tob. Ano yan? Susubok ako rito, Idol. Nanalo pa ta to. Okay. Nalo daw, pa nga. panalo. Susubok ako dyan. Nalo? Panalo. Ayan. Nice one. Uy, ano to? Dito. Classes, Trayo, Parjak. Ang talo yan ah. King, Talo? King Jack. King Plus Jack. tayo ng barahe eh. Puta naman, oh. Talo to. Sure win na sana. Full as. Ano ba yan? Classes. King Jack G's. King Just G's ako. Oh, talo ka. Talo pa nga, Idol. Sorry. Full plus 6 ka na eh. Sure ball na yun eh. Paul Plus is ayaw. Oo. Full alas, sigurado na. Ayaw. Talo to, ah. Pusoy. Talo. Nanalo pa to. Talo yan. Ano to? Full plus sana. oh. 250. Aray mo. Sorry mga Lodi. Stupid guy. Press to. Press. Yan. Naluto. Cut. Laro na, nilaro pa. 3. Oh, 4 na to. Be. Oh, para makabawi. 3. Sorry, Idol. Bernard Rodriguez. Pera na, naging bato pa. Ano? Sure ball na yung pulas eh. Idol. Full as. Jeric. Passes. Ha. Sure win na. I love you, my dear. I love you to, Idol. Ah, sarap ng ano eh, naghahangad pa ng pusoy eh. Ganda ng bara. Oh. Ayaw pang ilak, oh. Ilak mo na kasi. Ilak mo na kasi. Ilak mo na. Ayaw mo yung mga arsana. Ilak mo na. Ito na naman, oh. Dayan. Panggulo na naman, oh. Ayan na. Ay siya. Panggulo na naman, oh. Ulit, Idol. Ay. Nakakaya na. Aray mo. Ano ba naman to? Anak naman. Yun naman talaga oh. Haba-haba. Kinulang. Ganun lang din naman eh. Di dito na. Ay. Ito na lang, Idol. Dito na lang ako. At least may alalay. Hindi pa nag-lock eh. Sarap. Taob na. Ito. Tingnan natin to ha. Yes, Idol Marietta. Sorry for the last Oy. deal.
Naghahanap Pusoy. ako doon eh. Kaso lang ano, Ay. pusoy oh. Oh. Ay po, tsang Hindi mo mapupuso yan. panalo to. Yun. Kano ba yan? 400 no? 400. Nabawian natin idol. Uy. Ang last. Talo to. Okay. Full par. Oh, Full par. talo. Puso yan. Pusoy. Sukle. 10 piso. 400. Yan. Kapap. Talo. Paldo si boss.